Масалан, «مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шаьш шайн бераш даккхий хиллачу хенахь, 7 шо кхаьчча дуьйна дӀа ламаз Ӏамаделаш царна боху. 7 шо кхаьчча дуьйна дӀа ламаз Ӏамаделаш. 7 шо кхаьччул тӀаьхьа цара деш ца хуьлу-кх, 10 шо кхаччалц Ӏамаде боху цо. Кхаа шар чохь хьехам бе боху, ламаз дахьара ахь, ламаз иштта ду, ламаз иштта ду, хьалагӀатто ахь иза, и цунна марздо ахь иза, кхаа шар чохь иза тӀеверзо ахь цу ламазан. Оцу кхаа шо дӀадаьллачул тӀаьхьа и цо ламаз деш ца хилахь, тӀаккха уже тогӀа йиш ю ахь цунна. «واضربوهم عليها وهم أبناء عشر», боху. Цо 10 шо кхаьчча а цо деш ца хилахь, тӀаккха тоха мегар ду шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и тохар билгалдина-кх цо, и тухуш хилахь а, غير مبرح хила езаш ю иза. Лазош, муха оцунна чов юьтуш хила йиш йолуш дац и тухуш долу хӀума дуй, масалан, дечиг хуьлийла ахь тухуш дерг, я куьг хуьлийла ахь тухуш дерг, иза чов юьтуш, меже кагош, синяк йоккхуш хила йиш йолуш дац иза. Иза хьарам ду, иза Делан доза хаддар ду иза.